1959 Amalawi anagwirizana kulimbana ndi federation. 1993 tinachotsa ulamuliro wa nkhanza. 2004 tinagana third term. 2025 tinachotsa MCB pa milandu ya kupha, umbava komanso tribalism. Moda angokhala kuti masiku athakale uyu ndimafuna ine nitachita naye debate ndi mtsogoleri wa DPP iyo. 2020 Chakwera anavotedwa dziko lonse. Atamba kulipira azikwanje ndi kumaopseza anthu ochokera zigawo zina anathiranso pomwepo. Now look at Bingwa Mutharika 2009 anapeza mavoti dziko lonse. 2014 tinazionanso APM and even 2025. So it is not a secret kunena kuti chipani cha dziko lonse kumalawi kuno ndi DPP. Bingwa atamwalira 2012 anthu amene akuti chipani chimenechi sichidzabweranso. Iyayi amadana anthu akumpoto. 2014 anthu aku Northern Region, Center and even Southern Region anavotera DPP. 2020 anachotsedwa pa mpando, MCP imachita narrative kunena kuti DPP chipani cha lomwe. 2025 pa 60 September Amalawi dziko lonse anavotera DPP. Ndiye lero ena mukamema pachu ndikumana kuti DPP this, DPP that. Mudziwe kuti history is the best teacher. Tafera kai nyamata ndendi kudziwa kuti akamanena bodza lawo ona bakunkuyu ndikuthokozeni. Ine sinimafuna kumuyankha Wabakiri TV. Akuluakulu tinene zona pano ulamuliro wa Chakwera unononga ma business chifukwa forex kunalibe, insecurity especially ku capital city zinali west. After 60 September bada inabwera nthawi ya Chakwera a business amakhala mwamantha chifukwa kunali nkhondo. Anthu amakhapana ndi zikwachi, ma Burundi analibe mtendere, mashopu komanso katundu anabedwa. That was xenophobic. Ndi madabwa ndi Malawi akapita ku South Africa amazuzidwa, kumenyedwa komanso kuphedwa. Akuiwala kuti kumalawi kuno nthawi ya Chakwera ma Burundi amazuzidwa. Ndikuna pano boma likutumiza mabasi ku South Africa, Amalawi akuzuzidwa ndi mazulu. Tinazionanso nthawi ya Chakwera kunalika majeketi amanda katundu wa Burundi ena, Burundi ena anagulisidwa ngati akapolo. Kama jekete analandira 2 billion. Ife tikufuna tiziwe munthu amene anawuza president kuti ndege inakafika kunzuzu pamene ndege sinakafika kutiko kunzuzu. Bwana ife ngati Amalawi tikufuna tiziwe munthu amene anawuza ame komanda kuti ndege inakafika kulikoma koma ndege sinafike kutiko kulikoma. Ndedi mafusa Amalawi kodi zimene amachita kama jeketi zikusiyana bwanji ndi zimene akupanga mazulu? Timakamba za one Africa one nation, kwa mukaona zimene zikuchitika kwa South Africa akuti Amalawi mazimbabwe azipita kwawo. Kunonso kama jeketi amachita chimodzimodzi kumathamangisa ma Burundi amene sali mafrika. Pomaliza titsindike pano kunena kuti Clavic Hardware is a scam and they will not get contract to ESCOM. Tikudziwa anyamata MCP especially HRDC ndakandu kunena kuti HRDC ndika branch kama ya Congress. Nthawi ya Chakwera anali chete kudya matovitovi, and today just because APM is ruling this country akubwera ndikumana kuti kankhani kakono akufuna kumasokoza. Sawo Stima anakwesera uchangawa kunali azikwati anthu amadya chitedze dziko muno. HRDC inali chete, and now they want to talk too much about Clavic Hardware. Ndeti mafusa HRDC, what is so special with Clavic Hardware? Mwaja banzi tikudziwa, but what is so special with Clavic Hardware? Chifukwa ngati dziko sitilola maskama kumaba ndalama za Malawi.
HRDC ikufuna ka hardware kamene kakuti Clavic Hardware kapeze contract muboma, but that will not happen. Makampani amenewa akhala kuchita fund anyamala zikwanje ndikumasokoneza mtendere dzikomo, sakuloledwa kupanga business ndi boma. And moreover, timadabwa kodi aboma ndi chifukwa chani safuna kuthana ndi kabungwe kameneka HRDC. This is a useless organization. Kabungwe kazigawenga kamene kamachita support mara Congress. You can see why MCP akangula kwa mabwera atayo meyo kuti ayi amene musamange akala kwa TPP kapena wachipani china UTM. They don't talk, they just keep quiet. Malawi Congress Party is their first priority. Akwesa zabwera sombo. That is a dream. Ndetu watsimikizira HRDC kuna kuti Clavic Hardware is a scam and they will not get contract ku ESCOM. Sitinowa zimenezo. Ndipo amene wawa kuti apeze contract imene. By the way, tikudziwa kale kuti awakaniza and they will not get it. They will not. Muli ila HRDC memungalidire. Bwana kwabwera machini opangira machini anzake. Ine nimati ndine bulldozer. Koma bwana wandisiya malere mwanaye. Ndakumana nazo bwana. Ndakumana naye bulldozer number 1. Makida. Tamwombelani mmanja Makida. Palisho nkhani ina ya Owen Chomanika anachoka DPP ndikupasidwa nduna ndi chakwera. 6 September anauza chisankho. Ndiye balena akufaisa maboza kumaina kuti ayi munthu ameneyu akupita ku embassy anda mkukuta moto. How can that happen? Amalawi dziwani kuti that cannot happen. Kamba atadikula zimenezo siziteka. Owen Chomanika is an enemy of DPP. Wasinta machidulazi ndale kuno wayamba kubeletsa chidukuko kuno ndi akabwere wina odi sili kumutiwa amene achitire akanene kuti akanchotsa Chomanika pa mpando wa MP kuno ziteka Honorable Abida ayankhula pano, regional chair alipo pano, muze ndinonse amene mabwera kumbuyo kwa Dr. Chomanika ndauzidwa kuli china ntindi cha wanthu ndipo ndachiona ine china ntindi cha wanthu ma areas amene mwabwera ndacho Chomanika takwezani manja amene mukuona regional chair anthu osewa awa kwezani manja makamera aone kwezani manja onse awa achoka chipani cha TPP kubwera ku chipani cha kodi Malawi Congress Party tanduwefani nosiranga sizingateke malo kulibe. Koma Dr. Owen Chomanika abwera ndi china ntindi cha wanthu kubwera nawo ndipo akunena kuti sikuti akunena kuti mavuto mdziko mulibe, akuti mavuto alimo. Koma akaona president amene akuthana ni mavuto mdziko muno akulimbana nawo, iyeyo ndi chakwera agwirane dzanja, iye ndi chakwera agwirane chani kodi dzanja.